Fakta unik burung cendrawasih. Burung cendrawasih sering dijuluki Bird of Paradise karena bulu dan warnanya begitu indah dan mencolok. Burung ini hanya bisa ditemukan di Papua dan pulau-pulau sekitarnya, membuatnya semakin istimewa. Yang paling menarik, pejantan cendrawasih punya tarian khas untuk memikat betina dengan gerakan yang memukau. Beberapa spesies bahkan memiliki bulu ekor panjang nan indah, seolah sedang memakai mahkota alami. Namun sayangnya, karena keindahannya, cendrawasih dulu sering diburu. Kini banyak spesiesnya yang dilindungi agar tetap lestari di alam liar.